Tóile añí foila cúrur mazé Arkanor hálotore hoibar agottí Arkanore ehón Rakhain ziyán hoór, Rakhain Prine buli hoór, yián aijja hoóñtte lóti cúru óiye, yar age ki accíl, yián ekkán hoitó mone hoól. Ar Rakhain koum hoóde ibá ki, Rakhain AA Temado hoóde iín ki, iín hontú cúru óiye, kiyólla cúru ór. Toi añárar ekkán muktasar hotá yián hoitó mone hoilé, añáttu foila cúrur mazé, yar age kissú hotá hoiyí de héçe bútore onora hoi faribá, Arkanore hoóñtte Bormaye kobza goijjé yián. Yián óilde ki onora hoi faro de hísafe 31 tarík Disembor, 1784, 79 senele Bormaye Arkanore kobza gorí félle. Yar baade, kobza gorónor baade Bormar hókumote, Bormar razaye 26 bosór foijjonto azadana hísafe Bormar 17wán cóor, Añottú toledi cúru gorí, Tonggukottú cúru gorí, Sanda, Kiyokpuru, Mamra, Mribung, Fokto, Cokto, Pelowa, Pelowa yiáno dase Arkanor bútore accíl, ére bútore mone zendilla hoó héndilla dase tará Bormar koum ókkolore zeçé mone hoó héçe dase abad goijjé. Ar Rohingya ókkolore, Musolman ókkolore hósusan zendilla zulum gorá foijjé, héndilla zulum goijjé. Ar Rohingya ókkolor zetodilla tariki zaga ókkol asé, zendilla mazhabi ciz ókkol asé, hín hondilla gorí zulum goijjé buli hoilé híyan onoráre añáttu boyan gorá noforibó. 2012 maze adde, 2016, 2017 añára Rohingyar koumor uore Bormar govormente zendilla zulum goijjé, iín onorár sukóttu háli nái. Ar 2014 maze Mektilam maze Musolman ókkolore hondilla gorí fura di zulum gorí aziyot diyére maijjé yián onorá hoi faro. Mosjid modrasa ókkolore hondilla hámla goijjé yián onorá hoi faro. Héndilla dase zulum añáráre gorónor zoriya añárar koum takriban Arkanor malek ói baade ehón aijja Arkanore sailé endilla lage de ki añára hodún báñcainna koumor dilla lage duniyattú zai sailé híyan héndilla mikká lage. Lekin duniyawalar zitará hínore hákikotore research gorér tará sailé yián hoi fare de ki Arkanor zomin yián dase aijja ze koum asé Mog Bormar koum noó de, zaga noó de híyan hoi fare híyan, híyan buzá za. Ab onoráre añí yián ekkán hoitó saiyum, ei Mog hoóde ibá ki? Mogore Rakhain hoóñtte hoór, Arkanore Rakhain Prine hoóñtte banaiyé. Tóile 1784 baade, 84r agottú, zibá 1404 maze, 1404 aijjattí 600 bosór age, ziyóttor maze Bormar foila cúrut hámla Arkanor uore óiye, zibá Miye Cozuwa, Abar Azar fua, Iwa Beyingor fua Miye Cozuwa ye, ziyóttor maze Arkanore foila cúrut maze kobza goijjé. Ziyóttor maze yó héndilla 1784 maze ziyóttor maze Musolmanor átottú deccán kobza gorí felar, híyottor maze híyo hítara beci goríyere, hítara fouz ókkolore, tarár manúic ókkolore, tarár Buddhist ókkolore, tarár Buddhist hámi ókkolore, yahá tok ke Shan state or híkkattú yó dase Shan koum ókkolore yó añárar decór maze abad goijjé, aijja foijjonto dase Coktor maze Cam Ruwa hoóde héndilla asé, Tangfara asé, oinno oinno thainda ókkolor namó asé, Karraingfara ókkol héndilla asé. Añárar Cokto elakar maze, Fatteri Killar maze, Mamrar maze, Mribungor maze. Tará yián sai de ki zedún Buddhist ókkol asé, Buddhist ókkolore oinno oinno, Bormar oinno oinno elakattí 1404 maze adde 1784 maze oinno oinno Buddhist koum ókkolore yó añárar Arkanor maze ítara bóraiyé de kiyólla, Musolman ókkol háli ói giyói de zaga inor maze hítarar koum ókkolore zaga di, take Musolman arar moto zodi lorai gorí wapes aile tái no fare fán, héndilla gorí dase ítara zaga fura gorí felaiyé. Toi híyottor maze ze Bormar koum ókkol asé, Bormar koumor Buddhist ókkol zin asé, hítara Arkanor maze añárar zin Rohingya borgua ókkol accíl, hítara loiyére mili, hítara ki goijjé, uggúa zat bodoli giyói. Zat bodoli zonor bode hítara uggúa mili kiyólla Musolman ónor zoriya, it Musolman no ónor zoriya, zin Buddhist zítara asé, zen niki añára Musolman ónor zoriya, añára Saudi Arobot gele, Saudi Arobor Arobi koum ókkolore añárar bou fuain, añárar fuain cene tarare biya cádi gorí fare. Pakistanot gele, Pakistanor maze dase tara Musolmanor haisiyote, Musolmanor society r maze goliyére gul mil ói zagói. Illa mil ónor zoriya tara mili zaigói fare, uggúa koum maze mili zaigói fare. Héndilla añárar koum zeçé zeçé giyé héndilla zodi Musolmanor ókkol loiyére biya cádi goré de héndilla asé. Héndilla kafer ókkolottú yó Bormaye hás gorí zani fúniyére soce somje monsuba loi uggúa Buddhist koum uggúa foida gorí fela Arkanor maze Musolmanor hélaf. Tara honódin ar dase Musolmane abas tuli no fare fán, Musolmane yián Musolmanor dec yián hoi no fare fán. Ei tara báfiyére, ítara ki goijjé héndilla hoilé, tara Mog, Borma ókkol, Sammo ókkol, Borgua ókkol, ar zin Murung Turung zin asé, Kumi tara zítara Borgua dase bel fúzito, but fúzito, gas fúzito, oinore fúze tarare milaiyére dase, ettefak gorí tara dase uggúa koum dase banaiyé. Ibare ki buli hoónila hoilé íbare dase Mok koum buli hoóde riya. Añára Mok mani dase ziba Buddhist dórmore mane ítarare hoóde riya. Toi íba tóile ehón Rakhaing ziba asé, Rakhaing hoóde híba hákikot ehón dase asólor maze ítara Bormar koum. Bormar koum híba ítara eçé ziyóttor maze eçé añárar koum loi milaiyére, zin Buddhist ókkol asé, oinno oinno kafer zin asé, hítara loi miliyére íba dase koum boinné de. Kiyólla endilla hoilé, Bormar asólor maze, Bormar maze ziba Bormar koum asé, híbattu ara Mog óilde ki asóli Borma, Mog óilde asóli Borma. Bormar fonnare zodi Bormar maze uggwá hotá asé, အရေးတော်အမှန် ဖတ်တော့ အသံ၊ စာလုံးပေါင်းမှားရင် ရခိုင်ကိုမေး buli uggwá hotá asé. Yíanor mani óilde ki, lekí de hóde sóhi, goró de hóde abas loire golot. Yíanor mani abas mani atta mani abas, abas niyóle de íba loi, leké de íba loi forok en hoódde. Zodi tuáñrattu héje zodi banan zodi golot de endilla óile, hóde Mogore fusár lo, Rakhaingore fusár lo. Bormar fonna zodi golot de óile bole Mogore fusár loile sóhi gán faibo. Yíanor mani Bormar asóli fonna, Bormar asóli koum ziba óiye, híba óilde ki Mog koum. Moge ze hotá hoór, Mogor íba óilde ki Bormar asóli hotá. Te Bormaye ziba hotá hoór, ítara Bormar asóli hotá no, héçe dase Cang, Lao, ba dase Mung, ba dase Kaying, zin Bogda bata Kaying or maze Pao hóde koum uggwá asé. Iín ítara miliyére, ítara uggwá banai de tálla buli, Bormar zubanor maze eto dilla hotá ókkol dase miyaiya asé. Tálla, toi añí ehón zubanore keno zair, añí sirif yián hoite sair de ki, aijja Arkanor maze zide ba zinore ítara nizore nize Rakhaing, Tainta buli hoór. 1973 khu baade cúru óiye de hotá íba, 1973 or maze Rakhaing Taingore Arkan State ore dase, Arkan Division ore Arkan State banai diye. Íba December or 15 tarikor maze, December or 15 tarikor maze 1973 khu Rakhaing Prene buli hoi bák gori diye. Bák goijjé de héçe añárattu ziyán Pelawa cóor accíl, Pelawa híyanore dase ki goijjé? Chin State or maze golai di félaiye. Baade dase añárare dase mani ki niyalai félaiye híyan. Híyano dase age Ruáingar zaga accíl, Arkanor bútore accíl híyan. Air zene bok goi, añí dase clip lamba ói zargoi, añí ar moto arekkán clip or maze zai. Oi ze Mog zin dase ehón asé, ítara óilde ki, 1973 khu baade tarare tara báfedde, ehón añára to Rakhaing Prene faiyí. Añára yíanore dase Rakhaing Naingan do keéngori banaiyum. Endilla báfedde híyan, tarar bútore asé de híyanore dase Bormar government yó sakalla, Bormaye hoi fare de ki Mog iín tara zat de yían hoi fare. Ítara hoódde ki gí kiyót forok, hoódde dhailot forok. Hotá de endilla asé. Háile Arkanore háile Moge houk, añárar zate houk, añárar dórmo loi borabor asé de ítara houk. Kiyólla ibár maze uggwá geopolitics asé. Kiyólla Arkanor sorzominor yíanor milkiyot goríballa eçé zodi Ruáingar zodi hók táke de héndilla óile, tóile Ruáinga iín, Ruáingattí Bormaye honó loi no faribó. Zeén niki aijja só Borgua ókkol, baade Hindu ókkol, añárar decór modde ziín asé, Borgua añárar hotá hoóde hotá ziín añárar Ruáingar Musolman asé. Ítarare 1988 foijjonto Ruáinga Taintar bútore dase hísab accíl. Ítarare Rakhaing buli hoi, bekkúnor dase nam diye, lekin héçe híyottor maze Rakhaing Tainta buli hoi no dito. Manúic héçe mone hoile Bormar ók, mone hoile Kachin ók, Kaying ók, Arkanot asé de manúic ínore dase ki lekí de, tara Rakhaing hoi lekí de. Rakhaing mani ei ze Rakhaingot táke de manúic, Rengunor maze táke de manúic ínore Rengun hoi lekí de, Mandile óile Mandile buli hoi lekí de. Héçe honó zat buli hoi Mandile Tainta hoi no leké. Iya Rengun Tainta hoi no leké. Mane Rengun to yían ekkán state to. Rengun Tainta buli honikka leké, honó no leké. Héndilla baade Zagain Taing asé. Zagain Lumiu buli hoi no leké to. Héçe manúic zar zar nam ekkán alok asé, yar 1990 foijjonto, noiya Bormar citizenship card no dide foijjonto, Bormar citizen card or maze ibá manúic ibá zat ki hoóde ibá leká no accíl. Sirif dórmo leká accíl. Ki dórmo mane hoóde yían accíl, ki ham gore yían accíl, hon zagar manúic yían accíl. Ibá 1990 cúru, ziyóttor maze sensor goijjé añárare noiya card dibálla buli, híba cúrutti cúru gorí manúic ibá ki Ruáinga ne, ibá Mog ne, Murung ne, Samma ne, Borma ne ki hoóde ín dase lekí dito de, yar age dase no lekíto. Etolla yar baade loti ítara Mog ókkole ki báippe endilla hoile, yían añára keéngorí de añárar átot loi félaiyum. Ar Bormaye yó saádde ki Arkan yíanore keéngorí añára gulam banai raikkúm. Ere bútore dase zibá uggwá gap, háli zaga zibá roiye. Háli zaga yáni time area, 1984, 1784 ttú loti cúru gorí 1823, 1823 foijjonto, ere 39 bosór foijjonto time, ítara bicí lamba time uggwá faiye. Hone bout óiye faiye de. Añí foilar attack or hotá no hoir. Arkanore foila kobza goijjé de ibá 1404 or maze kobza goijjé, ibá to ítara 1430 or maze dase añárar Suleiman Shah ye kobza gorí baade Arkan banai félaiye. Arkan banai baade híya uggwá tara furai giyé goi. Te añára tokriban 250 bosór foijjonto hókumot goijjí musolman ókkole. Híyar baade 1784 maze ziyóttor maze ar motto Bormar bout ite Mongwainge dase kobza goijjé. Híyantu Ar motto Britice kobza goríbar agottú eçé bútore de asé yó, 39 bosór foijjonto de asé thaim uggúa tará bicí lamba thaim faiyé. Híbar mazé yó de asé tará Bormar koum ókkol becá bicí de asé tará abad goijjé Arkanor mazé. Hás gorí Tonguk mazé, Sandar mazé, Chokphu mazé, Khraing ókkol, iín division ókkol. Héndilla Angor mazé, Mambarar mazé, Mribungor mazé, Foktum mazé, baade de asé, Fatteri Killar mazé, héndilla Choktor mazé, toi baade de asé añárattú ikká Pongna Jué, eçé ei zaga inor mazé bicí tará de asé Bormar koum ókkolore bicí abad goijjé, honnor mazé ei 40 bosór bade. Dusára hamla, zibá añárar uore dusára hamla óiye. Foila uggúa hamla óiye de, íba de 600 bosór agor hotá hoóidde. Ibá zibá de asé, 1784 mazé de asé, 80, 84 mazé hamla goijjé, híyar dormiyanor mazé itará 40 bosór thaim. Ei 40 bosór thaimor mazé itará ki hamla goijjé hoilé itarar politics. Itará Mogore yó de asé mare fán gorí, hoggúa Mogore mari ziín tará, Bormar hélaf accíl, hítarare mariyére hoçé loi giyé endilla hoilé Bengolor mazé golai diyé, Indiyar oçé Tripura foijjonto, Bengolor de asé mazé golai diyé, Sitagang óite, Sitagang agagura de asé itarar manúic ókkol foóñsa di félai diyé, zeén añárar Bangladecor mazé, añárattú de asé Rohingyar koum ókkolore de asé mazé duñrai di félaiye, hítara duñrai diyé de híba de asé ducmoni gorí duñrai diyé de no, hítara Borma Mog ókkolore doiya gorí duñrai diyé de, yáni ki zagare kobza gorí sugor mazé tel sugo di hañde hoó de uá, héndilla gorí de asé hoggúa manúicore haçi, e borgua ókkolore haitté de asé, kiyólla ítara Rohingya de tálla, Hindu ókkolore haitté de asé, ítara Rohingya de asé, Musolman ókkolore maijjé de asé. Toi añárar fúañti fúañti Mog ókkol bekkún dái hoçé giyé goi, hoilé Sitagongor mazé giyé goi, Sitagongot fara giyé goi. Yíantu zaite zaite Boricál foijjonto ítara Mog ókkol, ítara Borma ókkol, koum ókkolore duñrai diyé. Aijja foijjonto onora zitara tarik zano, tara sai fariba, YouTube ókkolor mazé tal gorí asé, endilla kahani ókkol, Sammu ókkol iín hontú aiccé, baade Mog iín keéngorí aiccé, Tripura hoó de íba de asé, Tripura raijja mani, ek dhákottú India, ek dhákottú Borma, ek dhákottú Bengol. Tinnán pre, tinnán dec en hoó de pura mani pre. Toi ére ítara táke de íba óilde ki Mog. Tuáñra tarikor kitabor mazé asé, language or kitabor mazé zodi tuáñra golo hoi faille hoi fariba, Tripura raijja hoó de yíanor mazé ze ki hotá hoó. Híba óilde Borma hotá hoó buli hoi de asé kitabot leká asé. Tripura raijja Borma hotá, Borma hotá íba ki Mog hotá. Tóile étalla Bormar mazé ziín de asé, koum accíl híntu ziín dái goi tará tarikor mazé ziín leké, tará ki ki hoó hoilé Sitagongor mazé asé de héçe, tará íba Marama hotá bóle. Marama hotá en hoó de Borma age de asé Myanmar naingan de accíl de híntu hísafe ítara Marama hotá en hoó. Toi íta hodún de asé Mog hotá hoó. Toi ei hísafe ei Mog zibá asé, ibá óilde ki Bormar asóli koum, ei Bormar asóli koum ónor zoriya ítara ódode zator zat bóle ki añárar gat. Ítara eddin no eddin ítara alok dec óile yó, zeén niki Yurupor mazé endilla dec ókkol asé, zitara hotá ókkol dilla, ar mane ki tará de asé dec, alok alok dec. Toi lekin tará Europe Union hoi tará de asé banaiye. Zeén niki dóro añí Scandinavia zodi hoito gele, zeén niki Sweden asé, Denmark asé, Finland asé, Norway asé, héndilla Iceland asé, ítara hotá ókkol dilla. Hotá ókkol dilla, lekin ítarar ki, mane ki dec alok, hókumot alok, badcá uddá alok. Yá yó ítara Mog ókkole, ítarar hotá ókkol dilla, ítara de asé alok dec banaito sar. Ére banaito sar de héçe bútore ki en hoilé, zeén niki Arkanore yó, ítara Borma ókkole ekkán alok dec banaibó. Te uwe ziyán asé Tanamsari, yían de asé Molai ókkolor zaga yían. Yíanore yó hítara de asé Bormar dec banaibó. Baade de asé zedún Thainne Piyene asé, iínore yó de asé ítara Bormar dec banaibálla de asé ítara kucíc goríbo. Toi añí ehón ziyán hoibálla sair, Mog hoó de ibá, ítara Bormar asóli koum, ítara ódode Bormar ek zat, ítara de asé ekdin no ekdin de asé ítara alok dec goillé yó, ítara politically alok dec goillé yó, ítara ódode Bormar loiyóre sát dibo, ítara añárar honódin sát no dibo, yían de asé añí hoito sai. Ab ehón aiyón, añí ze ekkán hotá ar ekkán hoito saiyum, zibá 1982 citizenship law. 1982 citizenship, 1982-r kanun zibá Ne Win ya government e zibá kanun zibá banaiye, ei kanun ibá óiye de, héçe ki leká asé en hoilé 1823, mane ki zedin British government e Bormare kobza goijjé, zedin British government e Bormare kobza goijjé de héçe bútore Arkanottú cúru gorí Irrawaddy Daing óite baade Tanintharyi Daing, ibá tinnúa division foijjonto ibá agagura Molomyang, Tolomyang iín agagura kobza gorí félaiye. Dawei foijjonto óriya. Toi hétalla héçe hotá ókkol dilla saiyó, Arkanottú cúru goríyere, ei Sitagongor híntu Arkanottú Teknafottú cúru goríyere, añárar óre giya foi Tanintharyi foijjonto. Héçe foijjonto Tomburttú cúru gorí Tanintharyi foijjonto, ibá óilde de asé, Arkanor de asé, Arkanore kobza goijjé de British government e foila cúrur mazé. British, Anglo Burma First War buli hoi fare. Anglo Burma mane English loi, Borma loi, foila cúrur mazé lorai óiye de, híba óilde ki 1823 or mazé ibá kobza gorí félaiye de. Toi hétalla buli British government or loi hélaf goijjé de, ítara naraz óiyere, 1823 or mazé ibá ei banaiyé de hoddúr címa hoddúr diyan hoilé, 1823 ottur zitara ere bútore asé, añárar decór bútore asé, ítara añárar decór de asé thain íta fuitta zati, Ar zitará 1823or baade aibó, añárar decór bútore aiccé, hítara añárar decór decóitta óiballa añárar hañsé dorhás goríyeré añára zudi sai, taráre añára decóitta banai fari. Yáto hítara añárar decóitta héen hoi faribó de, añárar decór mirasdar noó. Yáni 1823or baade zitará aiccé. Toi yián sirif target Ruáingga musolman ókkolólla goijjé de yián. Yáni Arkanoré abadul abad kobza gorí félai faribálla buli de asé, ítara ki goijjé de, mamala ibá, kanun ibá leikké de. Toi yátolla 1982r kanun zibá asé, kanun ibár mutaallek ó saito gele añára de asé ki, añára hé decór kanunor manúic. Kiyólla 1882 mazé zetór mazé Engereze kobza gorér, hétte lóti de asé añárar e Mondur mazé, Busidongor mazé, Rasidongor mazé, Aikkafor mazé, Fattirkilar mazé, Bormar eén ekkán zaga nái, hár zagar mazé añára Ruáingga furaiya. Hétte lóti de asé añárar manúic de asé asé. Óre Arkan Rengunor mazé añárar manúic ókkol asé. Kiyólla zibá de asé 1784 mazé ziyóttor mazé añárar Arkanoré kobza goijjé, híyottor mazé tokriban 2000 Ruáingga de asé manúic Bormar razaye dóri loi giyói. Bout obaiyaye Bormar razaye dóri loi zai Arkan Rengunor mazé, Mandelir mazé, Zagaingor mazé, Mektilar mazé hítara abad goijjé. Añárar Ruáinggar koum ókkolore. Eçé kissú Budist boni giyói, kissú de asé, beci bák de asé manúic de asé zin fous ókkol accíl, ítara de asé musolman, ítara accíl, ba ta hí nai híkka no zair, baharhal. Toi hétte lóti de asé añára accílam. Toi ei hísafe yó ítara zudi insáf goré de óile, añára 1982r zibá citizenship law asé, ei hísafe yó de asé añára tháin inta. Toi ibá zulum gorí dile, tóile añára tháin inta de hétalla buli, añárare Bormar azad ói 1980, 90, 1990 foijjonto añára tháin inta hísafe añárar tin tong hók cóu buli hoó, tin hókka de asé ziyán card, añárattú ze zatiyo forisoy, sinno forisoy ziyán card asé, cónakti card, yían de asé añárare diyé de hétalla. Yían Bocó Aung San ottú yó endilla, Ne Win ottú yó endilla, baade de asé U Nu ottú yó endilla, Aung San Suu Kyi ottú yó de asé endilla accíl, Aung San Suu Kyir mattú yó endilla accíl, añárar mattú yó de asé card de asé endilla borabor accíl añárattú. Kiyólla añára 1982r de asé kanun hísafe yó, añára 1947or kanun hísafe yó, añára hí decór hókdar de hétalla buli, añárar de asé in card in diya giyé de. Toi hétalla añára hé decór hókdar. Tab añí ehón onoráre ehón ki hoito sair, ehón hoito saito gele, zibá Rakhine AA asé, ibár mutaallik de asé kissú hoiyúm. Rakhine Armyr ziyán moksód añí ziyán dekír, yían de asé añáttu yían lager, kiyólla endilla hoilé, ítara Arkanor mazé ítara Ruáingga ókkole ar moto uggúa fouj kaim goríbo. Ruáinggaye zudi fouj kaim goré de héndilla óile, híyottor mazé tarár Mog de asé, Mogor tarik ókkol hín de asé, ítara bekkún báñci aibó. Taráttu de asé gathí, tará zendilla gorí de asé gus mariyére aiccé, Maguettu, Mandelettú, Rengunottú, Dawei, Irawadittu, héndilla gorí ar moto wafes zagói foribó de yían ítara dhorai, ítara hoódde ki añárattú ar honó rasta nái, ehón ALP loi ALA yó mili giyé goi, añárattú de asé AA hoódde uggúa bana foribó, ar Ruáingga loi mukabela goríballa ar honó rasta nái. Hétalla Bormaye de asé Ruáingga loi mukabela no goríbo, Bormar koum ókkol, ítara tará Bormar koum ókkol, Bormar nam ziyóttor mazé asé, tará yían báfe de ki, añára to Borma, añára kiyólla Arkanor mazé lorai goittám. Fouj ókkole cúngile ítara de asé hári zaibo goi ítara. Tuáñra dekíba guruf ókkolor mazé, tarár fouj ókkol taráre dóri, tará bola dóri, tará lorai goré de, taráre gura gura tháin inta ókkole dóri dóri, hondilla baijja, hondilla zulum goré, tuáñra dekó de hoi farte Bormar military ókkole taráre dóri féla de, Kachin or mazé, Kayin or mazé, Cang or mazé, héndilla de asé war state ókkolor mazé dóri, taráre hondilla tará bekkún dák ói de hoi faro tuáñra. Hodún Thailand zargói, hodún de asé Malaysia zargói, Singapore zargói, ham gorí tará de asé bátor feçor zala de asé, ítara military mazé gola forer, ítarattú, ítara mojburan goré de. Toi hétalla yían saá de ki, añárar zodi nizor uggúa zodi tonzim no táke de héndilla óile, samne 10 20 bosór baade zai, añárattú de asé Arkan yían eri di de asé, noóile India gola goi foribó, noóile Sinat gola goi foribó, noóile Bormar ikká zaga goi foribó, añárar Rakhaingor ziyán nam di, nam yían añárattú de asé no tákibo. Yían hétalla ítarattú de asé goros, yían de asé hétalla hítara banaiyé de. Añáttu de asé héndilla lage. Yalla ziyóttor mazé ALP ar de asé ALO ye, ziyóttor mazé Mogol loi mili giyé goi, tóile taráttu ar honó rasta nái. Toi arekkán báfi só, tuáñra zibá RNDP asé, RNDP r de asé zibá Doctor Emong zibá asé, ín óilde 700 bazoijja Mog. Ín Muckailla 700 bazoijja, baade asé Tennaippa, baade asé Boricailla Mog, ín bekkún loi de asé miliyére tará de asé uggúa tonzim banaiyé de. Toi ín onorá bekkúne hoi faro, hoóñtte loi de asé Mog, Pakistan adde Bangladecót lorai ónor baade eriya, hás gorí yá uggúa aiccé 1971 or mazé tokriban 80,000 de asé Parbotto Chottogramottu manúic ókkol aiyé goi de híba uggúa rekod asé. Ar uggúa óilde ki yar age, 1962 mazé Ne Win ye azad, yá de asé anating goríbar agottú, cáyod January mazé yáto February mazé, añárar General Ayub Khan, Pakistanor de asé zibá general accíl, íbaye Porbotto Chottogramor mazé, héçe zibá Kornofuli zibá asé, Kornofulir ban, Saktair ban zibá goijjé, ita electricity banaibálla buli diya, bijili, biddut toiyar goríballa buli. Híba toiyar gorónor baade Kornofulir faní uor mikká fuli giyé, ban ziyótor mazé di félaiye. Tóile tokriban 50,000, 60,000 maincór gór de asé, mane báci giyé goi. Toi héçe Sammuá ókkol, oddók Sammuá de asé hodún India goillé goi, ar hodún de asé Arkanor ikká goillé goi. Añárar Tomburu, Busidong, Rasidong, asé Tong Bazar, híkka de asé ítara goillé goi Sammuá ókkol. Héndilla ítarar fúañti fúañti Mog ó goillé goi. Íba uggúa, íba óilde ki foila cúrur mazé Pakistanottú Mog adde de asé Murung Sammuá goillé goi de íba, íba tarik. Yar baade 1971 or mazé ziyóttor mazé ítara Pakistan loi de asé lorai óiye, Bangladec ziyóttor mazé azad ói giyé goi, híyottor mazé añárar ei ze Mog accíl, Murung Sammuá, iín bekkún Pakistanore ítara sáat diyé. Bangladecore de asé ítara hélaf goijjé. Ítara hoi fare de ki Bangladec óile moton, hítara ar moton de asé Bangaliye zulum goríbo de yián dore ítara, ada suror monot gutguti, ítara gorónor zoriya, hítara ki goijjé, hítara wapes dai aiccé ítara. Ítara iya moton dai aiccé. Yar baade asé, 78-or baade ziyóttor mazé, 2.5 lak, 2,80,000 foijjonto manúic de asé, Nagaming Siseyeri mamala loi. Ziyóttor mazé de asé Rohingya ókkol Bangladec dai aiccé, iya yó zar. Toi aijja foijjonto de asé zar, tuáñra yián hoi faro. Tóile añí hoitó saidde ki, ére ehón Arkanor mazé Mog de asé tokriban 25 lakottú 30 lak de asé Arkanor mazé, gura háñtarowan cóoror mazé, Mog asé. Héçe bútore de asé tokriban 10 lakor uore de asé Bangladecitta de asé ze Mog ókkol, Murung ókkol, Sammuá ókkol ítara asé. Hítara loi, hítara Bormar governmentore 1962 lóti de asé Bormar military ítara supporting gore de, aijja foijjonto ítara supporting gorer. Governmentore, Bormar koum ókkolore, mane ki Arkanore kobza gorí felaibálla. Toi Bormar mazé, Arkanor mazé ziín age asóle Mog asé, asóle Mog iíne hono Bormare hono sáat no de. No dile yó, ehón 30 lak zodi Mog asé de héçe, 15 lakor uore zodi anikka Mog de ói zele goi, toi Mog iíne ar no fare. Añárar zobanor mazé añí tuáñre, 1980, 89 foijjonto, 90 foijjonto añára hoi fari de, beci Mog ókkol Rengunor mazé zargoi, ítara hoó de ki bazi annok ta ókkolla de añára de has karbar gorí no farir, ítarar de asé zulum añára bordac gorí no farir, Borma governmente zulum gorí diya tuáñra, Bormaye zulum gorí diya tuáñra de asé anikka Moge de asé asóle Mogore zulum yáttu beci gore. Te étalla ítara beca beci dai goi, ítara ar ziti no farer, Mogor loire Arkanor mazé. Toi étalla ehón Arkanor mazé de asé anikka Mog ókkole, Bangladecor Mog ókkole zendilla ziyán hoó yián right. Étalla ére ziba ehón AA asé, íba yó de anikka Mog de asé, ítarattú óiye de. Ére bútore de Boricáilla Mog óite, Haccó Bazar Mog, Tennaippa Mog, Mockáilla Mog, Sitainga Mog, Farbotto Chottogramor Mog ókkol furaiya ére AA mazé bekkún. Iín tarar manúic ókkol Sitaingot asé ítara. Iín samne ítarar uggúa Rakka Pura ziba, Rakka Pura bade Maha Rakka Pura ziba program asé, híba mazé ítara te eddur asé de ki Boricál óite 12wan town buli hoó ítara. Boricál óite cúru gorí, Sitaing óite cúru gorí baade e Tonguk foijjonto ítara uggúa alok uggúa dec tara gothón goríballa buli Maha Rakka Pura hoó de yián ekkán tarar alok dec ówa foribó hoó de yián tarar program uggúa asé. Iín er hotá hoi de añí tuáñrare. Iín ítarattú de asé, ére bútore Bormar de asé, bol asé. Ítara hoó de ki dec ekkán Mogor dec óile yó, añára tarar loi miliyére de asé hotábattá hoiyum. Toi has karbar goríyum, tara zene óibou goi, Arkan hoó de híbar mazé, ehón ziba Bormar map ziba asé, Arkanor bútore de asé Rohingya Musolman hoó de híba de asé, be no tákok hoó de híba, hítara loi, ódode uggúa dilor bútore tala añí ére de asé biccác no gorí. Toi tuáñra báfi só, AA hoó de híba, ére de asé ziba Thomye Naing asé, híba de asé Doktor A Mongor de asé egana, cúddor egana. Toi ehón Thomye Naingor de asé fuain ókkol, ehón Englandor mazé fonná forer. Mane, ítarar fuain ókkol de asé, bidecor mazé fonná forer, ítarar egana Rakhain Temodor zin doñr doñr boro boro ókkol asé, RNDP r zin doñr doñr boro boro ókkol asé, hín Australiar mazé, ítara Cinar mazé, Englandor mazé, Germanor mazé, tarar de asé Mog ókkol, ítara, tarar de asé ítara supporting gorer. Ab ére de asé hoddúr de asé, en hoilé AA hoó de híba, añárattú de asé ére, hás gorí Norway mazé, ziba Statoil ziba asé, Telenor ziba asé, hítarattú de asé, ítarare gús diya fore. Kiyólla gús no dile de asé, Arkanor mazé yó ítara has karbar Telenore, Seaboard e business gorí no faribó, tarar petrolor kuña ókkol kini raikké, iya doriyar mazé, iín tarar uore de asé hámla óibo buli, ítara de asé ére parliamentor mazé de asé endilla uggúa meeting óiye de héçe ítara boyan goijjé de asé. Héçe Bormar embassy accíl, añárattú Rohingya, añára duizon accílam, aró uggúa bái uggúa accíl, añí nize bade accílam. Toi añára yián boyan goijjí de tuáñra ére de endilla sáat gorór, añára Rohingya ókkol endilla gorí zulum gorór, iín 2000 tokriban 14-15 mazé Arkan héyalor mazé. Toi tarare de asé añárattú hotá hoó giyé, tuáñra meherbani gorí añárar koum loire tuáñra hotá hoó. Añárattú yó enkelabi tonzim ókkol asé, añí nam no dóri, añárattú enkelabi tonzim, híyottor mazé añárattú, añárar RSO asé, añárattú ARNO asé, añí hoó de añárattú bout tonzim ókkol asé, añárattú endilla enkelabi tonzim ókkol asé. Toi tuáñra sirif Mogor loire de asé tuáñra miliyére tuáñra ham gorór, tuáñra añárar dase hefazotolla. Ítara hoódde ki añárare Borma government edda hoddúr der, uçá hoddúr zodi Moge zodi furikká zodi Bormare marer buli hoi, añárar manúic mori gele keén goijjum? Añára to tará loi negotiate gora forer. Tuáñra hoi faro de hotá, aijjattú tokriban 2-4 bosór age ei dase bout bidecitta manúic ókkolore dóriyere tiañ foicá gunar loi dase, añárare eto tiañ dile diyum, noile tore mari felaiyum. Endilla hoi tará dase, endilla ibare dase, got giya banai tará. Endilla dase tará dase maincóre aguwa gorí beci tiañ ókkol hamaiye de endilla asé. Tar baki dase ei dase aró ki ki ham gorer iín tuáñra yó hoi fariba. Toi ehón tuáñra báfi so, ziyottar mazé 2014 mazé, cayed añár ekkán héyal mazé, 2013, 2014 mazé, añárattú, añárar U Mong Chonu mara giyé, Allah jonnot nosib gorouk. Tañí Bangkok ottú dase, tañí añárar hodukkún Rohingyar koumor dase mucir loiyere, lidar ókkol loiyere, AIA r dase Laiza mazé zaiyere. Ziba Laiza, ziba tarar headquarter asé, headquarter mazé zaiyere tara 3 din dase tara hotábattára hoil. Foila bar ekbar. Hotábattára hoi bade ar motta, dui motta, dui motta foijjonto tara loi hotábattára hoiye. Hotábattára hoi de héçe, tuáñra YouTube mazé deiba hín, héçe añárar uggúa Rohingyar uggúa army banaibálla. Arkan Army banaibálla buli dase ítara, héñtte AA buli hoi dase no fara nam. Añárar Rohingyar giya dase U Mong Chonu ye hotábattára de hoiye goi. KIA r dase gutmol dase, KIA r dase mucir loiyere hotábattára hoiye. Toi hotá hoi bade ítara hode añára báfi saiyum, tuáñrare añára fisé zuab diyum, lekin fisóttu zuab diye ítara dase añára, I am sorry, añára gorí no faijjum, kiyólla politically dase, añára yián dase goitte añárattú dase muckil ot. Kiyólla endilla hoile, e Arkanor mazé ziba Mog ókkol héçe accíl, Mog tokriban dase 400-500 Mog accíl, Thumin etara accíl, ítara dase kenkua goijjé, ítara hoódde ki eçe Rohingyare zodi tuáñra zodi eçe zaga do endilla hoile, eçe Bormar government loi dase añárattú beca beci muckil ókkol ói aibo, añára Bormar loi dase negotiate gorí no faijjum, peace dase negotiate, da ceasefire goitte añárattú muckil ói zaibo goi, tuáñra dase Rohingyare no diyo, híyan dase ettú dase, in dase secretly dase mana gora giyé. Héndilla Sinaye yó dase mana goijjé ítarare. Héndilla dase Bormar government e nize baze húde yó héndilla boyan diyé de asé, héndilla tara Rohingyare zaga no dibálla, Rohingya hoó de ibá añárar decór mazé nai yó, añára Rohingyare dase honó uggúa koume héndilla sahara de de yián zodi de de óile, añára yián buziyum, tara yó añárar ducmon de añára buziyum, añárar kanunor dase hélaf gorer dase añára yián buziyum buli hoi, toi KIA dase añárare zaga no de. Yiánolla añárattú báfa foribo, kiyólla endilla hoile, añárare zaga no de héçe bútore, añí onorare hoi, Sinaye yó razi nai. Añárare dase Thailand ó razi nai, añárar uggúa army bonibo de yián. ASEAN or bútore dase Singapore yó dase, añárare dase uggúa army bonibo de yián dase Singapore ó razi nai. Kiyólla razi nai? Ibare de geopolitics buli hoó. Ibare dase ki bógulor dase, bógulik dase, ibare ki hoibo? Añárar dase zomini ekkán dase mosail eriya. Búiyor mamala en hoó fodiri, e zaga zominor mamala. E zaga zomin yiánor mazé zendilla añárattú bahárar doriyar mazé telor kuá ókkol asé. Arkan yián zodi Arkan Army, Rohingya Army ónor baade, añárar power or mazé aizar goi de endilla óile, yá to añára loi Borma loi zodi negotiate ó de endilla óile, foila nombor or mazé óilde ki, Bormaye, Bormattú dase ibá tin bák gora foribo. Ek bák Mogor ekká zaibo goi, ek bák dase Rohingyaye faibo, ar ek bák dase Bormaye faibo, ar ek bák zitara ham gorer ida Amerikaye ók, Australia ók, tara faibo, tara héçe zaibo goi. Ibá uggúa boro policy. Dusra óilde ki, añárar Bongobosagor ziyán Bingla Pinlewa asé, zibá Arkanor dase zibá doriya zibá asé, e Teknafor loi doriya hál zibá asé, ekká Indiyar bahara nili goi de ibá. Ibá óilde ki endilla uggúa mouka zade, ibá First World War óite Second World War dunu zaga war or mazé dase, ibá Engraz ókkololla buli beci ekkán dase ekkán aham zaga accíl. Ze zaga ánottu ítara dase dafai goitte beci muckil, dóro Amerikattú aite, Afrikattú ikkattú aite, Yuropottú aite, foila cúrur mazé dase ítarattú zehón ekkán fouji mosail loi a forer, héen hoile yiánor mazé a foribo. Zodi dase tara tejaroti mosail ók, jaáz solafira ók, has karbar ók, ín ítarattú gora foribo. Toi ibá óilde ki zaga doriya ibá, doriyalla buli dase Arkanor zaga yián beca beci kimoti ói goi. Yar baade yó doriyar mazé añárattú zedúkun tel ókkol asé, faní añárattú dase zedún mas ókkol asé, añárattú zedúkun dase yar hóni zin asé, balu ókkol asé, gas ókkol asé, mas ókkol asé, ín kuduroti wasail zin asé, ínor zoriya dase ítara, dóro na, añárar zodi ekkán hók diya fore de héndilla óile, te añára musolman óiye de hísafe, añárattú tokriban 50, 60 foijjonto, 60 foijjonto dase musolmanor dec asé, añára loi tara loi dase ki óibo, ekkán dase negotiate ói zaibo goi. Te negotiate ói zaile goi moton, híyottor mazé dase Bormar dase bol no táibo, óit fare Arkan yián ar moto dase Arkanistan boni zaibo goi, tarar power no tákibo, tara mon zokka zen mone hoó dase tara yián gorí no faribo. Hétolla buli, añárattú ehón Sinaye yó no sar, Raciyaye yó no sar, ba dase Thailand yó no sar, tuáñra yián alamot ekkán añí tuáñrare buzai. Refugee ókkol gele moton Thailandor mazé ínore dóri baijja mari felar, ítara jaáz fura di felar, ítara jaáz hána gorí der, tara tel lo feler, tarar injil kuwai lo feler, tarar dase hána no di, tarar hána hári loi, tarar doriyar mazé bácai di feler, hoó de yián kella Thailandottú gora forer, international kanunor mazé de nai, kella endilla dase añára Thailand endilla gorer, Sinaye kella dase añára dase supporting no gorer, toi Vietnam, Lao dase añára loi kella against gorer, Singapure dase, añárare dase, kela dase, endilla modot no gorer. Toi yián zore buza foribo de ki, ziyóttor mazé ICC mazé mamala ziyóttor mazé zar, Racia de Sinaye dase iba hélaf tará gorer. Inor mani ki? Toi buza foribo de ki, ere ekkán beci boro mosail asé, hétolla añára Rohingya koumottú, tará dekiba, añárattú añí te yián hoiyum, añárar 12 bosóijja foinoti, añí hoiyum de ki, añárar 12 bosóijja foinoti, añárattú Rohingyar koumor dase fouj bonon sa, foujor training lon sa, fouj bonibálla dase dilor mazé azu rakón sa, yián guná uddá no óibo, añára Rohingya musolman uddá no óiyum. Añárar bútore zodi añárar Arkanor mazé añárar ho házar musolman, ho házar mosjid cóhid gorí félaiye, ho cóttan dase modrasa cóhid gorí félaiye, ho cóttan dase musolman ókkolor dase añárar woliulla ókkolor dase kobor ókkolor dase aijja cúor sorar, ítara dase kiyang banaiye, ín dase añárattú dase bodola loibálla, añára zodi no báfi de endilla óile, añára zodi yián zimmadari nái buli hoile, añárattú de yián lage de ki, añí uggwá musolman uddá no fán añárattú en lager, onorattú hondilla lager hoi no fari. Hétolla añí onorare yián request goijjum, añárar 12 bosóijja óiye de mafuain ókkol, maiyafuain ókkol uddá dase ítarare modot goríbálla, zeén niki sáhaba ókkolor zobanar mazé, moidane jongor mazé maiyafuain ókkol dase sáhaba ókkolore faní hábaiye de dabai ókkol gose, dabai goijjé de asé, tarare dase hefazot diye de endilla asé, taralla hána rainde de asé, héndilla dase goríbálla toiyar óibo buli dase añí aca gorí. Tuáñra zodi yián dilor mazé ano endilla hoile, ó din dur nahi, beci deri no lagibo din yián, añárar Rohingyar koumor dase bouta duniyar mazé ar moto uribo, añárar Arkan zat dase ar moto azad óibo. Toi yétolla, onora añí ze hotá ókkol hoir, ín dase añí añálla nizolla hoir de no, añára bekkúnottú báfon sa, óit fare onora dilor mazé asó, onora dilor mazé asé, yá naki onora hoi no zanor, yá to hoito mone no hor, yá maincór dase, fit maincé gail dibo fánlan, maincé dase añáre en goribo fánlan, maincé dase añáre teceraibo fánlan, héndilla hoi dase onora báfi no hoite táile óibo, lekin añí dase yíanor dase forwa no gorí kiyólla, añí li wajhillah, wallah billah tillah, añí sirif Allar waste, Allar hátire hoidde kiyólla, añáre hailla zodi, añáre zodi Allaye fusállo, tui ki goijjós, edúkkun musolman, edúkkun maa boin ókkole guzorer de, mane Kuran Corifor mazé asé to, mane tarare dase, kariyattú dase nolai felibálla buli tarar farattú, ó musolman maa boin ókkol, maa bái ókkol, tuáñra añárare basai lo, en hoi kañder de. Héndilla ítarare tuáñra basai loibo, en hoide Kuran Corifor mazé dase asé, añár to ayat to no aiyé de, tolla añí dase no hoir, onora alem ulama ókkol dase onora boyan goriba, gori fariba, inor mutalek dase, añárar Arkanor mazé óiye de halot ibar mazé, añárattú ki gora foribo hode yián dase, alem ulama ókkole, tuáñra nizor nizor koribi manúic ókkolore yián buzaiba buli dase añí aca gorir, ar hás gori enkelab, Rohingyar insaf, yián dase loibálla, zeén niki añár bafore zogarai felai de yiánor insaf lowa foribo to. Mane, Saudi Arobor gormente uggwá maincóre dase kotol goijjé de. Ítara hoódde ki Saudi Arobor bacca Solmane boyan diyé. Añí yián hoódde ki hítare dase, puc gucor mazé sual juab gorédde héçe dase barabari diyé, híte dase maincóre át tuille, héçe dase maramarir mazé dase mori giyé goi, sual juab mazé mori giyé goi buli hoiyé. Ki uggwá manúic mari felai de yiánolla buli tamam duniyai hoódde ki insaf sai. Aijja añárar dase tokriban dase 20-30 házar, 1 lak, 2 lak, 3 lak manúic mari felai de héçe, añára Rohingya koume zodi insaf no lagibo, añára insaf yián no sai, añára bana bát duwa háito sai de endilla zodi hoódde endilla óile, añárattú dase ki yián ki hók boner endilla hotá yián hoibálla buli, yián dase añí onorattú yián sual gorir. Añárattú ki goron sa hoódde yián onora báfi so. Toi Moge ki gorer? Tara Moge ki tarar Kuran Córif asé? Naki tarattú dase Zobur asé? Tarattú ki Tourat asé? Tara to Allaré to no mane. Uggwá Allaré no mane de dase héndilla koume foijjonto tarar uore zulum no óiya faite, ítara dase héndilla dase tara enkelab gorer hoile añárattú ki gora foribo hoódde yián onora báfi son.